Mulai ada madiamat na bertuloy bata di salhut na ulot na seperti kianon natatong diramoti terlumo bima. Dia muna raja ni pemurun nami, iboton nami nang akala nami ang buru nami. Salhut na maibibere nami, dinang takas hamu manugunugu hami, manumunumu hami, tubuh ni alamat ta di seperti kianon. Mulai tegura ko basat kami, anggit ma di salhut na. Akka po para muna sa totong ma diramoti tuan, jumpa ka ni jalan, abot na niluan. Tu hipas na mahita tujulanon dapat ma akka na sinakaba. So ni ma hipasat kami tu muna boru bere nami mulai tegurang ma. Gabe jala horas di hamuna hula-hula nami. Laos maguru itu si rupani diulot terbiasa saderion sotung ditinggal kamuna hami hula-hula muna lamula hula-hula nang margugu hami. Molo so siap pangurupam muna. Pos marohamuna mangraja. Dipudi muna rohami. Gabe ma harus menjalankan. Langsung ni ma dia muna raja di wasautan nami raja nami dinang sati tadi puna. Napa jalo tuan di godang di bahasa partikianan. Ulilas maroani raja idong asauta STM anugrah. So ni bahasa time malade ma. Gabe majalah horas di hamuna pada nami par musik nami. Dinang saat time tong tubuh ni alaman nami di ulot tadi bahasa partikianan. Naing ma mangido hami di salhutna sahalani amatan waktu rebata songsoni ma sahalani opunami nang diak kasih tuan natrop naik pangiron nami ma son tuan ni godang tuan ni ulon nami di bahasa partikian sialani pada nami permusit nami alulur dawang majo tu sahalani amat teraja tu amata nomor tua debata si gonggom pangzina. Maulaya tema pada nami nunga di ulur damang tu amata nomor tua debata di bahasa partikian otong mamang ido hami asa ulur damang ma tu sahalan yakka opung nami nadi gijang butima. Laos alulur damang ma tu amat teraja nata suripara do situan natorop na dong tinganano. Gabi ma jala horas kupasahat ma tu hoson hasudu pulon jopu ma perbibir tu parumeta nang dianak konta. Gawe majalah horas dinang sahat perbipir firma poki bau bela bapak selongan. Pirima to di wadi luju-luju ma nangaka bangmuan. Laos di baga seperti kino pada nami naik poin nai ma godang nami doktor nami. Asa mangido hami itu hamuna pada nami mangaradi mamu pada nami. Asa marmula do nauli marmula do enggan mula ni hasangapon mula ni panggabean. Asa siajur mula toppa. Mulan itu debata manopa, mulan ni jolma marhata. Asa si inda bati, namang ula, namang julu. Nama huti pinggan di tongah-tongah ner. Asa di bahasa pertikianon, naing mulan nami ma godang nami, pedamang ma godang mula-mula.
Asatung lihat panggabian, lihat nampak rosalang, di nama muhai kami. Asatu usabahami, di nama muhai kami, di ulon nami di seperti kianon, usabahami amat teraja, inatta suribada songsonima, amatta namar tu debata, baitang ma godang soba-sobai. Asatung lihat panggabean, lihat nang panghorasan di anak pun nami nang diulan nami di masa seperti kianon di nang majalo pasu-pasu pardong parsaripion anak pun nami on asa matutu lihat panggabean lihat nang panghorasan tu ringkas na tu hias na matutu daka parnihaban ni anak nang pereman nami siala ni pati nami baik kamang ma godang lihat-lihat deh.
oleh ade ma permusik nami nunga di oleh hamu saluhut na dia kabangiron nami naeng pasion nai matutu ulon nami doktor nami di bahasa seperti kianon jalani baden nami tinahu multio binai tu panuhatan baik damang ma godang situ di laus plaza sahat matu hasahatan. Oh rasma jadi itu langsung maita tu nama hula-hula